Khakchang song ha khe ma tong ha, nrao buskang wo lama somoi, arao, chaya ongmo bai, tini yo kaham hing ye chung, balaima debate se. Sningmungma introduction nang, lugo buskang wo ang ringchu phi ou. Aini mung khe Romesh Reang sei, Zion Para, chini branch unit YBA ni ching yo secretary se ang. Khakchang. Khakchang ha, joto no sarui kaham. Bo, ang khebu, aini mung khebu Norosing Hing ou, Haktem Para ni YBA ni president branch ni. Khe tini yo chung no joto, mma-mpha, takhu khu, bongso jati bai tini chung no somoi riyagmo khe, chung bahlai rung ya khona hing ye chung no taoh wo somoi riyagmo se bahlai riyagnaima no. Chung no somoi riyag mi brekhe jora onglai no si ya, ang ba ye zaga pho bang to thai ya, abo zaga no tikna khe tong sorai di, ro chung soilai ye, dorang kong phailai thanng pho, chung no yak bai tang bai se mthaoh di, da bai se bele tang thalai do, joto saka wo onurudh bo khe ma thank you. Taoh wo chung bahlai naima khe aro, nungmo ni, chámo ni chaya ni, taoh wo khe ong le nai ong thanng mi. Ang khe bo aro nung ra ha, are aro nung ya khe tongmai ya, ane aro bai ya khe kau kla pho sarao ya, kau phungmai ya, thung tong bai ane aro le jem nai se, ane aro le no nang tong ou. Aro nungmo le chaya, ma hing khe, aro nung khe, chung choungmo rao pho juda ong ye tini yo, nouhkhong wo pho, gondogol di bsa bai pho tini yo bahlai ye ma thanng ou, aro nungmo le jat se chaya. Aro bang mi chaya ong phi ya nai. Chini poila nching yo, aro bai cholai sa phai mi chini aro kroi le tongmai ya. Aro nung ya khe msan pho rung ya chini. Kau kla san pho rung ya. Panda soba pho kau the the ni sanai pho chini aro nung ya khe sanai ba ane aro le nuh nang ou, aro nung ya khe aini le ong jong ya. Aro bru bru chole yo, ma chole ya khe nai. Chung YouTube rao no tong le, mono rama sing pho aro nung nung de msa phai tong. Aro nung ya khe msamai ya. Aro nung ya pho msamai nai le tong, ane nung ra ong tong ba se aro nung ya khe msa no mai ya ong tong, ane aro le no nang tong ou. Aro nung ye msamo le tal pho gothi ya sing thanng ou. Tini yo, aro nung msamo le tini yo le sa bau sa bung thamai nai. Abo no, nrao se je, nung ni rung, buya rao se, msa rung tong khna ne, nung ya pho le msamai ya bo se, aro nung thanng ha hing sing khe, chini bo, aro nung khe corona pho bai ya hing ye chini abo corona no tui pho aro pho ma nung ou khe, keha knoi bai, tini bahcha salai nai pho aro nung ya khe samai ya ong tong mi ane aro nung ya khe gose gothe ane aro le je ne se no nang tong ou. Aro nung ya mani, corona bai anma ba bermai wo tong lei. Kaukhui rao chá khe corona pho bai ya le aro le ja se gothe ya. Aro bo le chini le thi se, chini Bru jati ba panda le aro le thi se. Aro kroi man pho matam thi ba diclomix rao tong lei. Ang le diclomix ta le sakrumo pho hamya, ang le sori aro bai kha tong mi aro le ani nuh nai hno. Bsaoh sakrumo hama nai khe move rao pho malis mai mle move rao bai pho. Asuh se ha chini,